Kaluihan pariwisata Bali kaaptiang mangda sayuwakti ngedautin manah para wisatawan, mawinan wisatawan nénten surut-surut rauh ka Bali, saha nénten rauh ka Bali apisan kémanten. Sakadi punika kabaosang Kadis Pariwisata Bali, Anak Agung Gedé Yuniarta Putra. Bali sané kasub antuk kawibuhan pariwisataipun sampun prasida ngedautin manah wisatawan. Yadiastun asapunika, krama Bali kaaptiang mangda setata nglaksanayang inovasi. Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali Anak Agung Gedé Yuniarta Putra maosang, pariwisata Bali mangda sayuwakti prasida ngedautin manah wisatawan, saha wisatawan mangda nénten apisan kémanten ka Bali. Kabuatang parindikan sané prasida ngedautin wisatawan mangda tan surud-surud rauh ka Bali. Pangupaya sané prasida kalaksanayang wantah midabdabin saha nglimbakang pariwisata Bali. Pidabdab punika mangda nglantur mawinan wisatawan ten waneh rikalaning rauh ka Bali. Terus, kita harus terus kembangkan pariwisata ini ya. Artinya kalau kita menginginkan, karena core bisnis Bali ini adalah pariwisata, tentu kita tidak berpikir satu kali dia datang ke Bali, kita harus memikirkan mau datang dua kali dan tiga kali. Nah, itu harus kita kembangkan destinasi-destinasi yang ada di seluruh Bali ini, sehingga ada pemikiran dari mereka masih ada yang belum dia lihat untuk datang ke Bali. Wisatawan sané rauh ka Bali kaaptiang setata ngakéhang. Tiosan punika, promosi wisata taler mangda setata katincapang. Desak Aryani, Bali TV.